Well, na yung magbigat mo Janice kang gagiti amin ang gandang gadak ko kuya iti Bomborejo Ilocos. But when the budget tayo para iti 2026 madamang tantaningin iti Sangguniang Bayan. Kasi naman tayo pumarang sagmay iti ang tapos dito yung bulan. Ano dito kang runaan nga naipalaon na, sir? Well, adami jay. Gusto mo iti may ti infra, health, education, agriculture, iti social services, kung dadumapay nga nasisita nga taray iti gobyerno lokal iti nga sa Nicolas Janice. Nagunam tatay sir man narimaan so anang department dati kaslang naudi nga trinataryo iti dati budget hearing yung apo sa mayor. Well, nagiti na dumang konsehales as members kat adda dagiti naipaima kadakwaga nga tratarim da budget sa department kat dagiti sumasarong session sundong iti pinakapaya basta dagiti department heads no mas paradigan adda kayat nga namagin dagiti SP members. Okay. Sang naladaw nga na tratardeto sir uno talaga lang naladaw nga nagisubmitir iti biyang iti ehekutibo. Gusto lang kasi teamwork timetable tayo before deti at tapos December at maprobaran din so tamang-tama lang iti dito timetable tayo. Anak kadadakkelan nga sektor ti na iyalukaran sir. Dahil iti health and agriculture and education Janice. Mano amin di pakabuklan iti budget tayo sir. Nasurok na 200 million Janice. 200 million sir. Nasurok. So, po iti national tax allocation. Then, kasama iti local source tayo. So, ano maudi sir nga panag-session nyo sir? Hanggang break? Nawanti break me, Denise, kapno may kamagang may iti nasisita na ordinances kasama iti budget. Kaya't may lupasin. Kung talagang usually, ang kaming break up no tuloy-tuloy na tayo iti pinag-trabaho mi. Kas agbandaylin po. Anyway, once a week matlaan iti pinag-session mi. So, I think there's one ti hanggang kasapulan iti pinag-break mi. Okay.